Iku bab nerangno fi Sidratil Muntaha ing dalam bab tentang Sidratil Muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Abu Usama haddatsana Malik bin Mikhwal haun tahwil sanad wa haddatsana Ibnu Numair wa Zuhair bin Harb jami'an Abdullah bin Numair wa alfazuhum mutaqaribah. Utai pira-pira lafate rawi niku Malik bin Mikhwal lan Abdullah bin Numair sing rawi-rawi terakhir. Qala Ibnu Numair haddatsana Abi haddatsana Malik bin Mikhwal an Zubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdillah qol lama usriya sumangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam puntu iya mongko den tumekakno sapa bihi Nabi puntu iya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi ila Sidratil Muntaha maring Sidratil Muntaha wa ya ti Sidratil Muntaha fis sama isadisah ing dalam langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Ilaiha iku maring Sidratil Muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soalnya manane anut kula manane papat ya papat. Ilaiha tumeka maring Sidratul Muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final atau dianggap leren. Apa ma apa wae roju kang den unggahna apa bihima menal ardi sanging bumi. Fayuk badu mongko dikekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa mayuk roju bihi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring asama isadi sayantahi dadi entek. Dadi leren, dadi berhenti. Apa ma perkara yubatu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama. Fayuk badu minha mongko Fayuk badu minha mongko den endekno apa ma yubatu bihi minha sanging sama. Qala ta'ala idh yakhsha sidrata ma yakhsha. Idh yakhsha nalikane Kiai kuno anak manan ngrungkepi, maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan itu. As-sidrata ing Sidratil Muntaha, apa ma apa wae yaksa kang ngrungkepi apa ma. Maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang boten roh detail niku jenenge ikhwasa. Qala dawuh sapa Nabi firasun min dhahabi. Qal fa'uti Rasulullah. Salasan u'tiya as-shalawatil khamsa wa u'tiya qawatima suratul Baqarah termasuk keistimewaan akhirnya surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati syai'an. Wa ghufira lan den sepura liman kedhe wong. Lam yusyrik kang ora syirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umat Kanjeng Nabi syai'an babar pisan. Apa sing disepura al-muqimat? Apa pira-pira dosa sing rusak? Apa pira-pira dosa sing gedhe? Wa haddatsana Abu Rabi' az-Zaruni haddatsana Abbad wa Ibnu al-Awwam haddatsana Syaibani qala Sa'ad bin bin Hubais an qaulillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna qala akhbarani Ibnu Mas'ud anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lahu sittu ma'ati janahin. Ini kula waos ini. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Ghiyas an Syaibani an Sirin an Abdillah qala ma kadzabal fuadu mar'a. Maka zapa ora goro apa al-fuad apa atine Kanjeng Nabi ma ing apa wae roa kang ningali apa fuad. Qol dawuh sapa ikilah Abdillah roa Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lahu tetap kedue Jibril situ miati janabun utahe 600 sayap 600 wiwi. Haddatsana Ubaidillah bin Ma'ad al-Ambari haddatsana Abi haddatsana Syuban Sulaiman as-Syaibani sami Azharin bin Hubais Zirin bin Hubais an Abdillah qol raqad roa min ayati rabbihil kubra. Teman-teman ningali sapa Nabi min ayati Rabbi sang pira-pira ayat-ayat pangerane Nabi Al-Kubra. Qala dawuh sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittu mi'ati janah. Babu makna qaulillah azza wa jalla wa laqad ra'a gunazlatan ukhra. Wa hal ra'a an-nabiyyu rabbahu lailatal isra. Wahal ro'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane nabi Lailatul Isra ing malam Isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek istilah mi'raj. Istilah mi'raj itu ilegal, istilah mubalek, istilah
mubalek. Jadi sampean sing pokoke kitab-kitab kuno ora ono Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu istilah mubalek, ilegal cara teng kitab napa? Lailatul Isra sebetulnya dan Lailatul Mi'raj. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Ali bin Musirif, an Abdul Malik, an Atha, an Abi Hurairah wa laqadru auna salatan ukhra qala ra'a Jibril. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Hafiz an Abdul Malik, an Atha, an Abbas qala ra'a bi qalbi. Wa ra'a Jibril yang ditambahi ra'a bi qalbi. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, Abu Sa'id al-Asad jami'an an Waqi qala al-Asad haddatsana Waqi, haddatsana Ahmad an Ziyad bin Husain an Nabi Abi Jama' Anabil Aliyah Ibn Abbas qol maka dzabul fuadu mar'a wa laqad ra'ahu nazlatan qol ra'ahu bi fuadi marratan. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Yas anil A'mas haddatsana Abu Jama' bi hadal isnad. Haddatsana Zuhair bin Harb haddatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq Masruq murid Aisyah lanang. An Masruqin sangi Masruq qol kuntu ana sapa ingsun mutaki anu lungguh santai. Cara kiye kono makna lungguh leleangan. Maksude lungguh santai indah Aisyah ta ana sandinge Aisyah. Faqalat mongko matur sapa Aisyah ya Aba Aisyah. Salasun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zuma 'ala wahi firya. Salasun utai barang telu man te sapa wong iku takallama ngomongno sapa man bi wahidatin kalan salah siji minhunna sanging salah. Faqad a'zuma mongko teman-teman gawe gede sapa man 'ala wahi atas ya Allah al-firyata ing kedustaan. Tiga hal ini siapapun meyakini maka berarti goroh besar, bohong besar. Kultu matur ingsun mahunna. Mai popo wae guna ti salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabba. Siji man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammad dan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Fakot agama mongko teman-teman gedekno sapa man ala wa ing atase wa al-firyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi Masde Masruf wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian wong sing santai. Fajalas tu mongko lungguh sapa ingsun fakultu ya amiral ya umal mukminin angdiri ni wala tak jalin. Tenang sirane ingsun wala tak jalini aja kesusu panjenengan alam yakulillah la wala qadru bil ufuqil mubin. Lan teman-teman ningali sapa Muhammad hu rasa didomiri ya hu bil ufuqil mubin ing ufuk sing mubin. Wala qadru nazlatan apa? Guru terus marjee sinten, Nabi ningali sinten. Faqalat mongko dawuh sapa ana awwalu hadil ummah ta'ala andzalika Rasulullah. Faqala innama huwa Jibril. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hadanil marratain. Huwa te marjee hunu walaqat rahu niku Jibril. Lam arahu ra ningali ingsun ing Jibril ala surati ing atase bentuk asline Jibril allati khuliqa 'alaiha. Kang den ciptakno sapa Jibril alih ing atas susura ghairu hadanil marratain saliyane ambalan loro. Ra'aitu ningali ingsun ing Jibril munhabiton ingkang mudhun minas sama saing langit. Sadan ingkang buntoni apa idzamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril. Buntoni nutupi mabena sama iwal ardi. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah awalam tasma ana ta ora krungu sira Masruq anna Rasulullah yaku anna Rasulullah yaku. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Anna wa yaqulu wa Rasulullah. Nang lagi Allah. Tapi kita sama lho. Allah. Ana wa dengan ana wa. Wong kita pun ning omah ana wa wah kita bebale kuman bahaya. Ana wa iki. Artinya kanjeng Nabi ngendikan telu tak kesel. Poso-poso. Awalam tasma annahu hayakul. Annahu hayakul jana Rasulullah ngurupen serata ngaji malah ngaji keliru malah. Ora iso bener ya. Annahu hayakul. Awalam tasma annahu hayakul wa ma kana libasarin ayu kalimahu wa ila wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idzni ma yasa. Wa ma kana lan ora ana iku libasane kedhe manusa sapa wae apa ayu kalimah ento ngendikani langsung ing basar sapa Allah. Ila wahyan kecuali rupa wahyu. Ngene iku iso ilham aw mi wara'i hijabin utawa sanging belakang hijab. Aw yursila rasulan utawa ngutus ing rasul fayuhiya bi idzni ma yasa. Mongko paring wahyu sapa Allah bi idzni iklan idine Allah utawa paring wahyu sapa rasul bi idzni iklan idine Allah. Ma ing apa wae asa kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna usatun Allahu aliyan widat sing agung hakimun tur sing hijab. Mon kula niki kula terangno wis wae nerangno awur-awuran tapi mesti bener ya. Oke, kula terangno mulai pertama iki babun fi sidratil muntaha. Yes, kula terangaken. Bismillahirrahmanirrahim.
Tawakkaltu 'ala Allah, la ilaha illa anta Allah musykur. Ya kalau terang buka dimerian masalah sanad ya, ini tentang sanad. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kalian Imam Syafi'i, seangkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai apa? Rungokno. 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Ke Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kapundhute 200 pinten. Sekawan, nggih pinten? 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umurnya 50 pinten? Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior. Jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam sinten? Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering hadatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi. Ya, oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, as-sahhul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwat. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah. Orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah. Orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang ini Imam Sinten. Ciri utama pinter kreatif, ciri utama kreatif nambahi, termasuk nambahi kunut. Nah, terus berhubung nambahi, bawa difonis bisa. Niko, cerita. Terus itu, ada kreatif itu artinya nambahi. Lah nambahi, rawan difonis apa? Padahal nak nambahi difonis bento lah. Bocoran. Bodoh nambahi resiko bisa, nambahi resiko apa bu? Benjamin ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kulo nganti sakniki apal. Kulo nganti sakniki apal sanad kulo duwe Kanjeng Nabi. Bahkan dari 3 guru itu kulo bisa apal. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil ya, satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, orang lugu sing telmi, sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatul zakiron. Bahasa Arab napa? Kuwatul zakiron ingatannya. Pulau tak poso niki sering tafakur, sering tahajud. Termasuk pulau nu milih hadis ini. Jadi pulau milih hadis niki pulau istikharah ini. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten Rasulullah. Berarti 800 napa? Masehinan, 800 bulan Masehi. Niki kalau cerita ben sampean tambah yakin, nah ilmu pondok itu tidak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento, Pak. Mustafa barang nasibe ngene. Roe wong juga sunat ngono. Wah matane wong tenan. Saiki gak sunat, teroris. Saiki ngaji diawasi polisi, ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do proses, ngaji kok di napa? Diawasi. Cara kula ya kepen mesti ngaji. Senane kok repot. Boten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Ya, rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini, sampean rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafadznya ngeten. Lama usriya bi Rasulillah nggih semak. Untu hiya bihi ila sidratil muntah. Wa hiya fi sama'i sadisa. Ilaiha bersamaan roh nak Gus Bak gak gawe-gawe, ulama ya ora gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit ke-6 itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh.
Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah ilaiha yantahi ma yuraju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fa yubadu minha. Langit ke-6 itu langit kalau barang ke atas jatuh juga enggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga enggak bisa jatuh. Ini bayangkan ya. Biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis ya, tidak kitab pemikiran, tidak kitab ijtihad, ada kitab apa? Riwayat, karena hadis itu hanya kitab apa? Riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah dawuh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok. Wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu. Ya, dari yang atas ya nggak bisa turun. Dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi, sudah final. Malah maknani mau yantahi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis intah. Intah itu leren tapi separuh, kok itu diterusno meneh. Mulane ya ana kemungkinan sama Isa bisa itu Sabi'a, mergo kata intah itu nyakang leren apa terus apa leren final, apa leren stempe, transit itu kan gak jelas. Nah niki kuno nak maknane apa? Indah. Alif ha itu hanya singkatan apa? Indah. Boten ini yang jelas 1200 tahun yang lalu lewat riwayat sahihah. Itu ternyata Nabi mengistilahkan sama Isa itu ilaiha yantahi ma yuraju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu napa. Baru setelah itu ada ilmuwan-ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh. Karena ada kekuatan apa, terus ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam khazanah kita yang lewat kitab riwayat, bukan kitab yang istilhaq. Sing madak-madakno tak usah terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi Mutawalli, Sa'rawi atau siapa saja sekarang termasuk Fakhrur Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu dipada-pada, memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains. Kemudian riwayat-riwayat dikembarkan. Termasuk karangannya Fakhrur Razi yang Tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar pinten 1000 pinten. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400 tuh. Nah, kalau 200 berarti pinten 1002. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah di mana posisi langit sabisa adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa yantahi mayuraju bihi minal ardi, tidak bisa naik lagi, yang dari atas juga enggak bisa turun. Lalu itu keunggulannya riwayat. Keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat sahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis, tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan. Kayak ini, kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didhawuhno Nabi lewat riwayat sahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat yang sahihah yang mutasi. Ternyata Nabi sudah dawuh apa? Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu min. Wa ilaiha yantahi ma yubadu min fawqiha fa yubadu min. Itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak saya ngaji ini, saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratul Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratul Muntaha. Paham ya? Seperti ini pun sampean. Lah soal sampean akhirnya ra paham secara sains.
Salam ngaji ra tutup, paham kan ya? Jadi iku korban ngaji mboten apa? Tutup. Toh gurune ora paham. Jadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa? Jadi kadang kena salah murid tak ulama bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya? Jadi mana anak-anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah anak nakal itu dunia disentak siapa dulu bapak. Wah anak nakal kaya orang anakku, mergo bapak soleh anak. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mohon terang. Masalah fitrat ini. Mohon itu masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kali yang badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi. Taman delok bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya khina usriya bihi, khina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada hanya bahasa napa? Isra'. Dalam akidah Ahlussunnah, orang yang mungkiri Isra' itu kafir karena hukmul Isra' sabata fil Qur'an ini subhanalladzi asra napa. Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ngingkari Mi'raj itu ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ingkar Mi'raj itu Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi pendokumentasi hadis. Tapi ning kon angger wong pinter cerdas itu tukang istiad. Agar tukang istiad mesti ono beli, ono apa? Mulane ketikane Mbah Fadl wong alim yang larangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lamaah. Itu karangan situ Mbah Fadl. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj. Tidak terjadi apa? Mi'raj. Padahal mubalagh rezekinya kok Isra' apa? Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal. Malah kalau mau Mi'raj itu bahasa mubalagh. Enggak ada dalam bahasa ahlul ilmi apa hanya Isra' saja, tapi tidak usah apa? Tidak usah. Ini kalau terangkan, sampai keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usriyah. Usriyah saja di kolbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia termasuk Wahabi sekalipun. Itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami kalamatullah, dingetikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratil Muntaha, Nabi sempat melihat Allah. Tapi temriki Imam Muslim punya riwayat, Aisyah itu punya murid kesayangan, namanya Masruq jeneng lanang. Iku didhawuhi be Aisyah. Salatun man takallama bihinna faqad azuma ala wahil firyah. Hasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad azuma ala wahil. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya faqad azuma ala wahil. Dia dusta besar, bohong besar. Masruq sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan ndekne bojone. Aisyah bojone sinten? Jawabe pokrol. Ana awalu hadil ummah ta'ala dzalika rasul. Aku wong pertama sing nakokno marjake domir ning Kanjeng. Bojo menangan. Ngene bedik tapi menangan bojo. Saya kono kanca turu kene kok adok. Patekno wae. Ora nanggur ulama mesti ono bedike. Agar bedik ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kalau nanti istikharah niku ape dadi ulama bedik ora bedik ku gampang diridani nak bedik. Niku pancen ulama lho nggih. Sing ora ulama wis ibadah itu. Ulama lho, syaratnya napa? Ulama. Kulo nu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kulo nu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas nopo ulama, yaitu menjaga konstitusi agama.
Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat, dan yusbihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi melihat Allah, itu gambaran kita kan Nabi sampai di Sidratul Muntaha, di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta, terus jagungan bena. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah layak kulo fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertemu. Daripada ngono Aisyah ura-uran wis ora ono delok-delokan roh-rohan. Mulane aku ngomong mulai dari awal tak mukadimah ya agar ulama sono ngawure, tapi niate ate. Paham? Iku sirine kena apa Aisyah kok lho mergo kula yang ngawur dadi paham istihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ya napa? Tapi ewah semanten karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual. Ulama seluruh dunia tidak goyah, tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a rabbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a. Tapi ewah semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa tidak ada bicara itu. Pokoknya riwayat dawuh sinten Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi loh, jenenge ulama tetap punya kepentingan itu tadi. Ulama itu kudu ono balelone. Sama nak ulama lho, pokoke syarat ulama lho, aja keliru. Nek muni ulama itu ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelone. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno Nabi munggah terus ketemu Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian menempat. Iku nabrak keyakinan kita tentang tauhid. Allah la yutakayyaf bila kaifin walan hisar. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bibalik fawwah bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa. Fawwah bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iki yo ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki yo ora koyo iku meneh. Wae leta kamislihin apa? Lah tapi ngilangno hawa jisuk domair. Ngilangno perasaan hati ngoten kan hilang. Daripada ngono cara Aisyah diketok pokoknya Muhammad gak roh pengiran. Ya ora tau muga-muga tok Sidratul apa? Muntaha. Wong sak rohku pas wek rada turu lha iku lho kaya Aisyah. Sampe bagian riwayat itu sakit lho kaya Aisyah niku sak rohku dino sing dekne diceritakno mek ratu turu. Lha iku mulai lodok. Saking lodoke Aisyah niku kabeh sahabat pun nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pastiku Aisyah tidak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pastiku urung dadi garwane sinten? Salah yang ngomongnya itu tinggi, keluhan. Ngomong keluhan dibantah. Keluhan, apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin, Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beedora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini. Ulama sadonya anut Aisyah. Mergo kuatir bayangno pengiran. Akhirnya lafaz zahir ning Quran yo ditakwil. Nang kula pas istikharah niki malah mabu malaikat Israil lho pramedeni wong mate ana wae. Ya niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok trai wali mbok ulama, kok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Ini niku gak awam-awam napa? Ora ngarep kok kowe ora mesti ora ngarep. Kalau itu baru duga Pak, dia cerita guyonan sufi. Tapi nyata ya, baru. Kalau nak wiridan kan rakuan, ya sinau kan, pakatnya sinau ya sinau. Nak sinau biasa namun kawasan sarungan terus wudhu, nak wudhu mesti kadang. Barang batal itu, awangannya mampu malaikat Israel, aku kan apa? Biasanya bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak keloro turu, kula teng dalem itu boten dibatu di sini, kula bojo kula anak kula. Kula kiai lah ora dicah dalem kula, mesti teng pondok.
batin Gusti mosok mati sak niki sama anak kok boten. Ari kok lawangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kalau wudu balik. Santai nih, akhirnya nanti super amati ya situ. Gak kalau melek, gak buatan istighfar, gak pede mau nih kalau macam. Kalau nih nak istighfar itu rapati ya kalau pede mau. Ini guyon kalau sama nak kerasa anu tuh ini guyon. Guyon nak cerita fakta nih tuh, orang perlu tak gawe-gawe kalau cerita apian, kalau wudu. Jadi kalau nak foto nih berjubun itu ngasih Quran sekedap nyemak mbak-mbak itu terus film. Tapi kalau keyakinan kalau itu mati nawang sujud. Masih terus nanti kami subuh ras kemati wah berarti ras itu meliwat tau. Dan nanti aku delala jam 2 HP kalau menek. Kalau nu kalian balik mana? Adik memang ini wafat Jumat jam 6 seperapan. Ini konjak pulau tengah madrasah. Tiap ketemu pulau bakas kabudut. Jam 6 seperapat lagi. Ini kak wafat. Kalau ada cucu, nah ya malaikat itu sudah kena gelotok itu 5 tahun aku. Karena kumi. Ini HP kurang belum, jadi kurang berita awal. Beliau itu nggak sampai kulon senang bagas kabut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngitikan. Terus kalau tambah yakin aku wah. Jadi aku gak awam tulen. Terus gak awam tulen. Ya ora GR tapi rawam napa? Iya, semoga syukur lah. Orang awam tulen kudu syukur kan. Ditektir gak awam napa? Tulen. Ayo kalau cek rawat matun rawi dadari. Ya keren bisa dari lesson. Buat ini kalau cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa dia bertahta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan roh apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyam. Tapi ulama sadonya tentang Aisyah, tentang pendapatnya anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasabih, anut mazhabi Aisyah. Sama betul-betul takok ge Fuad ge sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafaz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, na Allah la yutakayyab, gak iso diandikan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan soffan. Nah, buat maknani lahir jelas maknane ngeten, wajah alan teko itu pas dino mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan soffan hale baris. Bagem pangeran kaya Prabowo mimpin pasukan. Pas pangeran kaya dirijen mimpin Drebena. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami selihiseun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika. Nggih mboten? Saman delok tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Saman mungkin delok tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa rabbuka pangeran wal malaku lan malaikat sopan kali baris-baris. Berarti artinya piye? Pangeran teko bareng malaikat lah wong terus bayangno ning ngarepe opo pinggire malah ra karu-karuan to. Berarti pinggire arah kanane ta kirine. Terus carane top barisan piye? Carane gerak barisan malah berber napa? Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah, ayat kayak itu ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Yaitu ulama-ulama makna nih wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira. Jadi wong bayangno sing baris yo Israil, Jibril, Mikail, pokoke rawuh dhewe lah. Allah baris barang gimana terus. Padahal jelas lafadznya rabbuka lho. Lafadznya jelas apa? Jelas rabbuka.
Lah kalau sampean tangklet, Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas roh buka kok ditakwil Rasulullah tiga. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ila Allah wa in kana fa'iluhu Rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ila Allah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah apa jabut nyawani roket nganti kangelan golek ibar. Rezekine Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa, paling banter ana bakul roti bayar. Allah ngrezekeni si A, paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula to. Masa Allah ape salam templek para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama yo nganggo madzhab Isa paling aman. Allah ojo elok-elok to. Paham ya? Ojo elok. Allah bertakhta. La yutakayya, laisa kamislihi napa? Syai'un la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Niki perlu sampean ngerti. Kula sakniki niku sadar, kula niki saiki sadar tak sadar. Malah ning jeng ben kula nak mati ku ayo merapati gelem istighfar kula paling maca takbir. Mergo kula niku sayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk layu takayyaf itu final, tidak iso direko-reko dikhayal. Nah saya sampai nak tangklet bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim. Lho apa susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah itu nganggep Allah ramu basaro. Allah enggak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu paling-paling ila wahyan au miwara hijabin au yursilan apa rasulan formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ila wahyan au miwara hijabin au yursilan apa rasulan. Karena sampean tangkap kenapa bisa demikian Gus? Loh dalam bahasa keseharian Allah ngrezekeni ruhin. Prakteknya ono ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngaji kiai ya prakteknya ono wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrezekeni toh Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kula aturaken. Lan kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Makanya tenggene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didaroe untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya Falasifah. Falasifah itu nanti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud dunia ini awalnya apa? Alam iki kodim ta ora. Alam di Allah disendi. Engko ora gawe alam ndak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane karepe iku piye. Wah ini Allah disoal terus apa? Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak ora ketemu. Lah kita takok ngono karepe yo piye. Cara adu piye-piye nek ben Allah ora iso, lah kita takok ngono karepe piye. Wong aku sing lakoni ora takok piye-piye kowe mau tukang pengamat kok piye. Lah pengesan jape ya enak. Aku sing lakoni ora takok piye-piye kita mau pengamat nganalisis ke apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye? Kontribusine piye? Soalnya barang dipikir rato, kita Allah nak perkembangan raro. Jadi dia ini gaya sing pokok-pokok, terus yang perkembangannya gak bisa mengikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya.
Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah mau gawe desain pokoknya tok, master tok cara komputer, master tok. Pokok-pokoknya tok. Bareng iku perkembangannya gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlahe miliaran terus saraf iku gak melok-melok cara jurnal jus. Iku gara-gara nengos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kira mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat. Nah filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cahayu. Iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah, mah. Mergo mau napa? Khalqullah. Jadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik, mikir mobil paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran iku malah rawan apa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kisah tenan, kula guyone ulama iku cek tenanan, paham ya? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos kok godane iblis, mergo faidan nuru adu apis sama. Bareng nur ana adu apis sama ngomong be Abdul Qadir, ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tafaqtu lakal muharraman. Wis dirakatem wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Si Abdul Qadir muni ikhsa ya la ini kowe ku laknat. Mergo si Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar bareng pe konser tapi. Oh, dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak. Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata waqat abahtu lakal muharramat. Fa'alim tu anna wa la ya'muru napa bil fahsy. Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. Walaqad atlaltu bi misli hadil waqi'ah sab'ina min ahli thariq. Wong 70 luwes sing tak sesat mau nganggo model kaya ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhire do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong Majnun. Sing Husnuzon darani jagat. Jo. Paham ya? Loh ini kenyataan. Artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ihsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Sehu. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa idro anaron faqala lihim khusus. Bareng roh anaron nyatane ini ana napa roh buka fakhlak napa nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuron. Roh anapa? Nah itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarannya roh anapa? Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhlak na'la innaka bil wadil muqaddasi napa. Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah ning garda depan wis ora ngono-ngono. Musa nur ya nur kaitane dhewe soalé ana rabbuka ya urusane dhewe-dhewe men kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkah. Itu kali wong undang sen namangan dipangan ya sego ning ngkon Rumanto wis jadi pangan ya ora Rumanto sego wis ora ono hubungane pokoke cara Aisyah ku seon akor seon. Artinya indikasinya apa roh pangeran roh anuron. Tapi apa rupa nur ya ora ono hubungane cara Aisyah ora ono apa? Hubungan. Loh, bukti bahwa teorinya Aisyah benar lihat di juz 9. Ketika Nabi Musa takok, Rabbi arini anggur ilai. Gusti, kula niku bendina ketemu jenengan mbok omong ngomongi tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni Rabbi arini anggur
Mbok saniki kula kepengin roh jenengan. Rabbi arini anggur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ora bakal roh aku. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang juz 9 cek muni Rabbi arini anggur ilai. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatanya jawab yo jelas. Qala lan taroni. Manjen pengiran yo seni yo nak delok aku ra iso ada gunung yo iso. Lah niku yo omongan tengah atine yo. Nak delok aku ra iso ada gunung ya apa? Ya artinya makhluk ya delok makhluk kok repot. Makhluk ada delok napa pengen? Lah malah ana wong sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Kau tahu dilugui pengeran malah ra karo-karuan. Digoleki akike wah payah meneh malah dinti. Walakin zur ilal jabali fa ini istaqarra makanahu fa sawfa napa tar. Falam ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa. Bahasa Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah. Apa tajalla satwatur rububiyah. Apa tajalla malakutur rububiyah kan enggak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang. Rozaqonillah kita liwat bos. Rozaqonillah nyatane liwat warisan. Enggak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran go gula dikekno rahim. Ora ana jaminan rozaqonillah pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu pangeran dhewe apa. Nembuat ini kalau aturaken, mereka saat ini kata toriko, kata tiang-tiang yang macam-macam tentang klaim. Panjen tiang nampun derek toriko, ini wonten man fazul basiro. Mulai nak ngaji mana kewo jaman ribet, apa buka toko bejal buris gitu. Delok ilmiah, paham ya? Delok nopo? Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya, ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh baru. Ini utara jenengan sepundi. Ada wali baru ngeklaim roh Arab. Cara jenengan sepundi. Wali rata-rata jujur. Masa wali bodoh ini. Paham ya? Jujur. Jadi bisa berkodir kan ngeten. Gua mukhikun fikoli tapi multabasun aleh. Dia ini wong jujur ngomongnya bener. Tapi multabasun aleh. Dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali dia jujur. Saya berkodir komentar mukhikun fikoli. Dia bener. Cara ngomongnya nopo? Tapi multabasun, nah, kenapa multabasun? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali, punya basiroh. Basirohnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus, nembus ke alam malakut. Ketika basiroh itu ro'a manfazo basirotihi, fayazunnu annahu ro'a robbahu, wa innama ro'a nuro basirotihi. Oleh jawab kan gitu. Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus yang nur malakut. Dia ngira nembus basiroh itu padha karo nembus roh arab. Padahal dia ini mau ngerti nuro basiroti. Mulane apa mukhikun fi qali multabasun alih. Jadi dia ini omongannya bener tapi ilti. Lah daripada repot ngoten kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ra ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke pangeran wajib disembah diibadah. Iki ra usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Pangeran la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Di sana akhirat kan wis beda kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat andaran desain wadah cara ilmu kejawen nek wopo ya alam wadah, alam jisim kok ngono wae aja. Wae malah aja nek akhirat itu kan jawabane gampang niku alam roh ketemu bangsa napa? Sawangane nyambungno cek gampang. Nah ning donya udang goreng itu yang duit doyan ndak pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek pangeran ya sering eling rondo, nek kepen roh pangeran barang. Ora di duit luwih sumpek timbang ora ibadah, nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham ini kula cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Niku mulai riyen untuk menjaga konstitusi napa? Agama. Kalau ndak agama ini sudah rusak, kalau ndak ada ijtihadnya ulama agama ini rusak. Mulai sampai istihad dijamin Nabi manis dahada fa'asoba fa'alahu ajron wa in akhto'a fa'alahu ajron wahid. Wong istihad itu nak bener ganjarannya loro, nak salah ganjarannya si sitok. Salah itu jadi diganjar.
Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi apa? Agama. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan Ro'arobau, orang semua akan yatakayabun, wayatakayalun, akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana. Saat ngendikan kayak wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yaqulu fi makanin. Ya, tidak bertempat di satu apa? Lah terus piye? Ya pokoknya lesa kami di sini apa? Maka tara bibalik fa wa khilafin apa? Lah Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasafah. Kula nu khatam isya mbok pinten nganti lali ngono. Sinau isya khatam nganti ping lali. Terus saking seringe khatam. Niki mawon nak ngendikan ngeten. La ayyana masahsun sumaya qulu sumana namu sumaya qulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayyat ala anillah. Wes awong ngaduk turu mangan nganti mati timbang tokah tak kok Allah piye karepe piye. Kakak ati. Karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasabah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya, yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibere kebodhon. Wong edan dicucuk dari nabi apa? Makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi kibere kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong hakikat gak tau ya jibu. Ora salat dhewe, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, Gak kena ya jibu roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa penge? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili mergo ajarane Wahdatil. Neng kene ora ana Siti Jenar sing ana apa? Lah Wali Songone malah keliru. Ngongkon utusane ya wis ora ana Siti Jenar Allah celuk. Mari Allah diceluk Siti Jenar. Gak ngergani Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom fana iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono apa dari Siti Jenar ono Siti Jenar sing ono apa. Ndekne ngotot sing ono apa, mau nak pas fana kan liyane ilang sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan ya wis apa lah campur. Ya malah rasul. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia nak teng Irak, teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallat diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Sing bejo di Misbah terus milemno. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit di Misbah ra usah debat milemno entuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener to ora debat nganti runtusan ora entuk. Nek di Misbah di filmno didarok beres. Entuk napa? Lah apa ke debat to barang wong. Husain Al-Hallat keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Nah, mulane teng manaqib wonten komentar Abdul Qadir asura Husain Al-Hallat asrotan. Walau kuntu fi zamanihi al-akhtu biyadi. Husain Al-Hallat itu bisa keples. Sayang rasa angkatan dia aku. Cara angkatan dia aku tak selamat no. Terus wa analikul liman asra martubuhu min kulli muridiya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati akhudhu biyadihi kulama asra hayyan wa maita fa inarum timan sub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate maca manake kepleset terus dibe. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng jembare rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng Abdul Qadir itu amat to. Lah wong manake pun pakai sesat, Gus. Iku kepengin sugih ora seneng Abdul Qadir. Abdul Qadir kan nglebokno keberatan. Lho iku seneng sugih ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan juga ada dekne. Paham?
Oh seneng Abdul Qadir rak niru ibadah ae gak tak niru tirakate. Oh perkara buka toko. Lah gunane apa dari awal manake diterangno tau ibadah 3 tahun ditungoni Nabi Khidir, tau ning alas 10 tahun nganti jaga pedan. Tahu angger turu daemul wudu ngiki metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik unggul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyan. Paham ya? Muhibbul ghina jenenge napa? Ora kenal kula lek panjenengan nang Abdul Qadir. Ora geer-geer anak pantes kenal kula lek dibang jenengan. Cara potongan nak ampun potongan kenal kula. Dan ini kalau cerita ya, karena sekarang itu banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musodek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam, itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Nah, coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat nopo. Nah, selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisak dizaro kanggo mazhab Aisyah begak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan sholawat? Ya betul mungkin. Sholawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas pasanan nang Lirboyo ini, kelas tunggal alim. Waduh, tiap pintu ning Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca sholawat, apa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabeh tujuannya lisadid zaro'e, sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran, fakot azama ala wa ilfirya iku bisa napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad ro'an apa? Ro'an. Saat ini rame, seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kulo nu jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kulo nu di santri, riyen seneng dukun. Saat ini yang munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kanca kulo. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah yo perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musaddiq ngaku Nabi dua buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Maud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe bayangno dekne Al-Masih Al-Maud. Jadi intinya dekne ngaku Nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Maud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satya Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir jare mendolan pikir kali. Wae mitos ngoten ana bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 kena kadam jenenge malaikat kandaya. Wah angger wong adu napa ha? Nah, kula niku kiai salah, kula niku latar bapak kula salah kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamani wong iki. Wingi suhune hijab sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan hijab. Matan apa? Lagi hijab sampean apa? Kula niku sing istiqomah nggih revi Gus. Nah jenengan apa? Itu kok aku iman pangeran ya ta omong. Oh tak pito-pito iki kula. Ulama juga takut hijab bang. Kue ku hijab terus cerita. Tapi kalau gara-gara hijab saya itu rezeki pulau kata guys. Nak calonan petinggi, nak macam-macam tuh. Ya semua orang yang mati rezekimu, rasa aja uang nggak? Rasa aja apa? Gue semangan kok hijab pemisah gue sing syukur aku. Modal salam kadang kemprok, kiai ngalim lalu kadang tidak, napa dur-duran napa.
Aku lo sering ditakoki tiyang dia. Gus dinan nyai atau dijajal, jajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, samper bedak jajal aku. Samper bedak aku. Ulama Quran ikhlas dijajal apa? Lang gitu. Kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan di podium, kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora tau podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah niku lho pede. Oh, pede-pede iki kula to. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi. Wong wis mlebu dikei mic, gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambah, paham. Mboten enten dengan kitab-kitab Islam napa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam napa Isra. Aman delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan lam yara rabbahu. Kita tidak apa-apa tetap yakin khusus Nabi Muhammad yara napa? Khusus Nabi Muhammad yara rabbahu. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama segitu. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti wajah rabbuka wal malaku amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan hale baris-baris. Karena tak pramuka perbayangno ning samping kanan, pramuka kiri tangan. Kiri. Kanan lagi kiri. Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep tak kiri. Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Sudah ditakok. Cara hormati piye? Wah, ora ono bae. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten diket ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentinge ngaji nggih ngeten iki. Terus akhire Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nasilatan ukhra ditakwil. Bunu marjane teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa. Rabbuka nggih ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Boy sine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nawaha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuki hu ing Allah. Apa al absaru pira-pira peninggalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa halute Allah yudriku sing ngidropna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa te Allah al-latif kudat sing latif sing alus al khabiru kudat sing bijak. Niki ya, secara bahasa kan ngeten ya. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absor, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane halus. Konotasi halus itu bisa didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok melane latudrikuhul absor. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absor. Nah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ro'ahu bi qalbi, ro'ahu bi fuad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane maka dzabal fuadu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahlul Quran, buktine dari awal Quran ndak muni maka dzabal basar, maka dzabal fuadu. Maro'a karena kalau absor la tudrikuhul absor kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka dzabal fuad bukan maka dzabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bifuadi. Lanang ini kan kita sambung to nggih. Nah absor terus mboten sah. Mboten sah ketungkaruan ayate la tudrikuhul absor. Mulane bener oleh komentari Abdul Qadir. Wa muhiqqun fi qouli multabasun ala. Basirahnya wali itu bisa menembus manfatul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, nabi-nabi bisa menembus malakut termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramat Abu Yazid Al-Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. Urani alailah, aku bengi
mlaku-mlaku roh swarga roh neraka takoki pangeran. Bu Yazid kowe ben bu swarga naudzubillah iki. Naudzubillah dari kon bu swarga dari napa? Naudzubillah. Kowe ben roh neraka ya naudzubillah. Kowe ben roh aras ya dari naudzubillah. Billah. Akhirnya pangeran kakak Azla kepengen apa? Kula niku kepengin jenengan tok mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe kenal makhluk barang lha opo. Mulane dari terus jarene pangeran yo pancen iki waliku tenan. Malah mudah pakan. Wah, maten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kira mudah-mudah pangkat ben swarga. Tapi ya apik dibang jaluk sing ora ada jaluk napa? Swarga. Mboten niki ketok nggih. Nah Aisyah itu bener nggih kula lonton nggih. La tudrikul absar. Absar maknane kan peninggalan privat. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiro. Lah padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dzabal fuadu mar. Cek rujuke Allah cek Jibril tetap kaitane maka dzabal fuad. Nggih, masalah hati. Mboten masalah absar. Nah, ngeten kan pun jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macam-macam sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Apa? Lah timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora sing layak ta ora iki depak kerja sama mbek MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi disuwani mbek kiai-kiai. Gus nek ora pondok proses sertifikasi piye? Ya aku dari sing sertifikat sing tukang sertifikat. Usun sertifikat itu bapak paham bodoh, apa apa? Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai kena ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah, wah mata anak uang benar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hamdan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya jalali wal ikram. Anna rizana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabah wa sakinata wa Allahumma ya wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa wa taufiqa Isa man asratu khairan fika sayyidina Nuh wa rasulullah biya wa syuhada sallallahu khususan ya Allah awliya at-tis'i wa man ya Allah awsala hadal ila sidati Indonesia wa aliyadil balda ilahana ya Allah awsala ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta sumat fatal zatakal aliyah somatana hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina ibadika ilaika wa hatta la nakuna wa qayatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya somatu ya dzal izzati wal kibr Allahumma ya waqimna fi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya musyahidina ila yaumil qiyamah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin istighfar air ngilangno perasaan hati ngoten kan hilang daripada ngono cara Aisyah diketok pokoknya Muhammad gak roh pengiran ya ora tau munggah-munggah tok sidratul apa bentar wong sak rohku pas wek rada turu lha iku lho ke Aisyah sampe sebagian riwayat itu sakit lho ke Aisyah niku sak rohku dino sing dekne diceritakno mek ratu turu lha iku mulai Tangking blodoke Aisyah niku kabeh sahabat ku nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pastiku Aisyah ndak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pastiku rung dadi garwane sinten? Salah ngomongnya tok ndi keluwen. Wong keluwen dibantah. Keluwen apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yaqullu fi makanin. Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beredora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini, ulama tak dunia anut Aisyah.
Mergo kuwatir bayangno pangeran. Akhire lafaz zahir ning Quran yo ditakwil. Nah, kula pas istikharah niki malah mabuk malaikat Israil lho ora medeni wah mate ana wae. Ya niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok trai wali mbok ulama kok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Intine niku gak awam-awam napa? Ora ngarah kok koyo rugen Mustofa ora ngarah. Kula niku baru duwe Pak. Iki cerita guyon-guyonan sufi. Tapi nyata kok baru. Kula nak wiridan kan ra kuat, ya sinau kan bakate sinau ya sinau. Ora sinau biasa namung kaosan sarungan terus wudu nak wudu mesti kadang. Bareng batal niku awakane mabuk malaikat Israil. Aku kan paham. Biasane bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak kula turu. Kula teng dalem niku mboten dibaturi sinten. Kula bojo kula anak kula. Kula kiai lah ora dicah dalem kula, mesti teng pondok. Badan Gusti mosok mati sak niki sawangane kok mboten. Ari kok sawangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kula wudu wae. Anteni anggere anti super amati ya ra situ. Nggih kula melek, nggih mboten istighfar nggih pede mawon kula mboten. Kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Niki guyon kula sampeyan ora usah anu to ini guyon. Oh guyon ora cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe kalau cerita apian. Kula wudu. Ya nek kula nak posone bar subuh niku ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak niku terus tilem. Nah kula keyakinan kula niku matekno wong sujud. Masih mati terus ndane mesti subuh ora mati ya berarti ra sido liwat to. Dan nanti niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian Pak Lukman adik iki memang iki wafat Jumat jam 6.00 seprapat. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kapundhut. Jam 6 seprapat lagi. Niku gak wafat. Kula ada bojo. Lah ya malaikat itu sudah kena dlotok wis liwat omaku. Karepe kuwi. Niku HP kula ngobrol, dadi kula berita awal. Beliau itu sampai kulon senang bagas kapundhut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngintikan. Terus kalau tambah yakin aku wah. Jadi aku gak awam tulen. Itu gak awam tulen. Ya ora GR tapi rawam napa? Iya, semoga syukur lah. Orang awam tulen kudu syukur kan. Ditektir gak awam napa? Tulen. Ayo kalau cek rawat matun ra widadari. Ya keren bisa dari lesson. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa dia bertahta gimana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan ro'an apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyal. Tapi ulama sak donya tentang Aisyah, tentang pendapatnya anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasyabih, anut mazhab Aisyah. Sama betul-betul takok ge Fuad kiai sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafaz dzahir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, nah Allah la yutakayyab, gak iso diandikan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan. Nah, buat maknani lahir jelas maknane ngeten, wajah alan teko itu pas dina mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan hale baris. Bagem pangeran kaya Prabowo mimpin pasukan. Pangeran kaya dirijen mimpin Derbena. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika. Nggih mboten? Sampeyan delok tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Sampeyan mungkin delok tafsir. Andai kan pakai makna dohir,
makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa rabbuka pangeran wal malakulan malaikat sopan sofa kali baris-baris berarti artinya piye pangeran teko bareng malaikat lah wong terus bayangno ning ngarepe opo pinggire malah ra karu-karuan to benak pinggire arah kanane ta kirine terus carane stop barisan piye carane gerakno barisan malah berber napa nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah ayat kayak itu ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa yaitu ulama-ulama makna nih wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira jadi wong bayangno sing baris yo bawa Israil bawa Jibril bawa Mikael pokoke rawuh dhewe lah Allah baris barang gimana terus padahal jelas lafadznya rabbuka lho lafadznya jelas apa jelas rabbuka. Lah kalau sampean tangklet, Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas Rabbuka kok ditakwil Rasulullah tiga. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ila Allah wa in kana fa'iluhu Rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ila Allah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah apa jabut nyawani roket nganti kangelan golek ibar. Rezeki Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa paling banter ana bakul roti bayar. Allah ngrezekeni si A paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula to. Masa Allah ape salam tempel ning para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama yu nganggo madzhab Aisyah paling aman. Allah aja elok-elok to. Paham ya? Aja elok. Allah bertahta. La yutakayya. Laisa kamislihi napa? Syai'un la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Ini perlu sampean ngerti. Kulo saat ini ku sadar, kulo ini saat ini sadar tak sadar. Malah nih jengben kulo nak mati wah merapati gelem istighfar kulo paling mau takbir. Mergo kulo niku sayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep. Cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk la yutakayyaf itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Lah saiki sampean nak tangklet bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim. Lho apa susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah itu nganggep Allah ramu basaro. Allah enggak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu paling-paling ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa? Rasulan, formatnya ya 3 itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ila wahyan au miwara'i hijabin au yursilan apa? Rasulan. Karena sampean tangkap, kenapa bisa demikian, Gus? Loh dalam bahasa keseharian Allah ngrezekeni ruhin. Prakteknya ana ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngaji kiai ya prakteknya ana wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrezekeni atau Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini penting kalau aturaken. Lane kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Lane tengene syarat-syarat dijelasno. Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didaroe untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya falasifah. Falasifah itu nanti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud dunia ini awalnya apa? Alam ini kodim tau ora. Alam di Allah disendi. Enggak orang gawe alam enggak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane karepe iku piye. Wah, ini Allah disoal terus to.
Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kita takok ngono karepem yo piye. Cara adu piye-piye nek ben awak nek iso lah kita takok ngono karepem piye. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye kowe mau tukang pengamat tok piye. Lah pengesan jape ya enak. Aku sing lakoni ra takok piye-piye gitu mau pengamat nganalisis kok apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Sesuk bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Dadi dekne gawe sing pokok-pokok terus sing perkembangannya gak iso mikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah mau gawe desain pokok itu, master itu, cara komputer, master itu. Pokok-pokok itu. Bareng iku perkembangannya gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlah miliaran terus saraf iku gak melok-melok, cara jurnal juz. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kira mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat. Nah filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cahayu. Iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah, mah. Mergo mau napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik. Mikir mobil paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran iku malah rawan apa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kisah tenan, kula guyone ulama iku cek tenanan, paham ya? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos kok godane iblis, mergo faidan nuru adu afis sama. Bareng nur ana adu afis sama ngomong mbek Abdul Qadir, ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tafaqtu lakal muharraman. Wis tirakatem wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Abdul Qadir muni ikhsa ya lain kowe iku laknat. Mergo Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar barang pe konser tapi. Oh, dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak. Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata waqat abahtul akal muharramat. Fa'alim tu annahu la ya'muru napa bil fahsy. Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. Walaqad adlaltu bi misli hadil waqi'ah sab'ina min ahli thariq. Wong 70 luwih sing tak sesat mau nganggo model koyo ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhirnya do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong Majnun. Sing Husnudon darani jagat. Jo. Paham ya? Loh ini kenyataan. Artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ihsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Sehu. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa idro anaron faqala lihim khusu. Bareng roh anaron nyatane ini ana napa rob buka fakla napa nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuro. Roh anapa? Nah itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarannya roh anapa? Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhla na'la innaka bil wadil muqaddasi napa
Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah ning garda depan wis ora ngono-ngono. Musa Nur ya nur kaitane dhewe soal anak buka ya urusane dhewe-dhewe meneh kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkah. Itu kali wong undang sen namangan dipangan ya sego ning ngkon rumanto wis sedhi dipangan ya ora rumanto sego wis ora ono hubungane pokoke cara Aisyah ku seon akor seon. Artinya indikasinya apa roh pangeran roh anuron. Tapi apa-apa rukun nur ya ora ono hubungane cara Aisyah ora ono apa? Loh, bukti bahwa teorinya Aisyah benar, lihat di Jesongo. Ketika Nabi Musa takok, Robbi arini angzur ilai. Gusti, kula niku bendina ketemu jenengan mbok omong ngomongi, tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni Robbi arini angzur ilai. Mbok sakniki kula kepengin roh jenengan. Robbi arini angzur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ora bakal roh. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang jusongo dia muni Robbi arini angzur ilai. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatanya jawab yo jelas. Qala lan taroni. Manjen pengiran yo seni yo nak delok aku ra iso ada gunung yo iso. Dadi iku yo omongan tengah sine. Nak delok aku ra iso ada gunung ya apa? Ya artinya makhluk ya delok makhluk kok repot. Makhluk ada delok napa penge? Lah malah ana wong sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Kok tau dilungguhi pangeran malah ra karo-karuan. Digoleki akike wah kaya meneh malah dontinti. Walakining zur ilal jabali fa ini istaqarra makanahu fa sawfa napa tar. Falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa. Bahasa Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah. Apa tajalla satwatur rububiyah. Apa tajalla malakutur rububiyah kan enggak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang. Rozaqonillah kita liwat bos. Rozaqonillah nyatane liwat warisan. Enggak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran go gula dikekno rohim. Ora ana jaminan rozaqonillah pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu pangeran dhewe apa Nembot ini kalau aturaken nggih. Mergo sakniki kathah toreko, kathah tiang-tiang sing macam-macam tentang klaim. Panjen tiang nak pun derek toreko niku wonten manfazul basira. Mulane nak ngaji manake aja amen ribet. Apa buka toko bejal rezeki itu. Delok ilmiah, paham ya? Delok napa? Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya. Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh baru. Ini cara jenengan sepundi. Ada wali baru ngeklaim roh cara jenengan sepundi. Wali rata-rata jujur. Masa wali bodoh ini? Paham ya? Jujur. Jadi bisa Abdul Qadir kan ngeten. Gua mukhikun fi qawli tapi multabasun alaih. Dia ini wong jujur, ngomongnya bener. Tapi multabasun alaih, dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Abdul Qadir komentari mukhikun fi qawli, dia bener cara ngomongnya nopo? Tapi multabasun alaih. Kenapa multabasun? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali punya basiroh. Basirohnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus ke alam malakut. Ketika basiratuhu ro'a manfazo basiratihi fayazunnu annahu ro'a rabbahu wa innama ro'a nura basiratihi. Oleh jawab kan gitu. Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus yang nur malakut. Dia ngira nembus basiroh itu padha karo nembus ro'a rabb. Padahal dia ini mau ngerti nura basiratihi. Mulane apa mukhikun fi qawli multabasun alaih. Jadi dia ini omongannya bener tapi iltibas. Lah daripada repot ngoten kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke pangeran wajib disembah, diibadah. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong pangeran la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah nek akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Di sana akhirat kan wis beda kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat andaran desain wadah, cara ilmu kejawen nek
Wopo ya alam wadak, alam jisim kok ngono wae aja. Wae malah aja nang akhirat itu kan jawabane gampang, niku alam roh ketemu bangsa napa? Sawangane nyambungno cek gampang. Nah ning donya gedang goreng itu yang duit doyan ndak pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek pangeran ya sering eling rondo, ndak kepen roh pangeran barang. Ora di duit luwih sumpek timbang ora ibadah, ndak kepen roh napa? Pangeran barang. Paham, ini kalau cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Ini mulai rian untuk menjaga konstitusi apa? Agama. Kalau tidak agama ini sudah rusak. Kalau tidak ada ijtihadnya ulama, agama ini rusak. Mulai sampai ijtihad dijamin Nabi manis dahada fa'asoba fa'alahu ajron wa in akhto'a fa'alahu ajron wahid. Wong ijtihad itu nak bener ganjarannya loro, nak salah ganjarannya sitok. Salah itu jadi ganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi apa? Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan Ro'a Rabbahu, orang semua akan yatakayyabun wa yatakhayyalun, akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana, saat ngendikan kayak wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yaqulu fi makanin, ya, tidak bertempat di satu apa? Lah terus piye? Ya pokoke lesa kami selihin apa? Maka tara bibalik fawah khilafin apa? Nah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasafah. Kula nu khatam Isya mbok ping pinten nganti lali ngono. Sinau Isya khatam nganti ping lali. Terus saking seringe khatam. Niku mawon nak ngendikan ngeten. La ayyana masahsun sumaya qulu sumana namu sumaya qulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayyat ala anillah. Wes awong ngaduk turu mangan nganti mati timbang tokah kok Allah piye karepe piye kakak ati. Lu karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasabah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya, yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibere kebodhon. Wong edan dicucup dari nabi apa? Makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi hidir kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong hakikat gak tau ya jibu. Ora salat dhewe, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, gak kena ya jibu roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa penge? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili mergo ajarane wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar sing ana apa? Lah Wali Songone malah keliru. Ngongkon utusane ya wis ora ana Siti Jenar awalah celuk. Mari Allah diceluk Siti Jenar. Gak ngergani Allah diceluk. Awalah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom fana iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono Allah. Dari Siti Jenar ra ono Siti Jenar sing ono Allah. Ndek ngotot sing ono Allah, mau nak pas fana kan liyane ilang sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan. Ya wis Allah lah jalur. Ya malah aku. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia nak teng Irak teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallat diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Sing bejo di Misbah terus ngilemno. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit di Misbah ra usah debat ngilemno entuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener to ora debat nganti runtuhan ora entuk. Nek di Misbah di filmno didarok beres. Entuk napa? Lah apa ke debat to barang wong. Husain Al-Hallat keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Mulane teng manaqib wonten komentar Abdul Qadir asura Husain Al-Hallat asrotan walau kuntu fi zamanihi al-akhtu biyadi. Husain Al-Hallat itu bisa kepleset.
sayang rasa angkatan be aku. Cara angkatan be aku tak selametno. Terus wa analikul liman asra marqubuhu min kulli muridiya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati akhudhu biyadihi kulama asra hayyan wa maita fa inarum fi mansub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate mau coba nakib kepleset terus be. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng dibari rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng Abdul Qadir iso aman to. Lah wong manakiban pakai sesat, Gus. Iku kepengin sugih ora seneng Abdul Qadir. Abdul Qadir kan nglebokno keberatan lho iku seneng sugih ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan juga ada dekne. Paham? Oh seneng Abdul Qadir rak niru ibadah ae gak tak niru tirakate. Oh perkara buka toko. Lah gunane apa dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditungoni Nabi Khidir, tau ning alas 10 tahun nganti jaga bedan. Tahu angger turu daemul wudu ngiki metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik unggul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyah. Paham ya? Muhibbul ghina jenenge napa? Ora kenal kula lek panjenengan nang Abdul Qadir. Ora geer-geer anak pantes kenal kula lek dibang jenengan. Cara potongan nak ampun potongan kenal. Dan ini kalau cerita ya, karena sekarang itu banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musodek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam, itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat nopo? Nah, selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisat dizaro kanggo mazhab Aisyah beda ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan sholawat? Ya betul mungkin. Sholawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas pasanan nang Lirboyo ini, kelas tunggal alim. Waduh, tiap pintu neng Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca sholawat, apa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabel tujuannya lisadid zaro'e, sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran, fakot azama ala wa yufirya iku bisa napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh napa? Rohan. Saat ini rame, seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kulo nu jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kulo nu di santri, riyen seneng dukun. Saat ini yang munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kanca kulo. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah yo perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musaddiq ngaku Nabi dua buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Maud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe bayangno dekne Al-Masih Al-Maud. Jadi intinya dekne ngaku Nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Maud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satya Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Itu begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir, jare mendolan pikir kali. Wae mitos ngoten ana bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 kena kadam jenenge malaikat kandayas. Wong angger wong adu napa ha? Aku lho nek kiai salah, kula niku latar bapak kula salah kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamani wong dikisih.
wingi suhune hijab sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan hijab. Waduh matan apa. Lah hijab sampean apa? Kula niku sing istiqomah nggih saya iki Gus. Nah jenengan apa? Itu kok aku iman pangeran ora omong. Ora pito-pito iki kula. Ulama juga takoki hijab Bang. Kowe ku hijab terus cerita, tapi kalau gara-gara hijab saya ini rezeki kalau kata, nak calonan petinggi, nak macam-macam tu. Ya, ngono wae nek mati rezekimu, rasa aja uang ngom. Rasa aja apa? Gue semangan kok hijab pemesape, gue sing syukur aku. Modal salam kadang kemprok, kiai ngalim lalu kadang tidak, napa dur-duran napa. Aku lo sering ditakoki tiyang dia. Gus jenengan nyai atau dijajal, jajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, samper bedak jajal aku. Samper bedak aku. Ulama Quran kok dijajal apa? Langgil, kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan nggih podium, kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah niku lho pede. Oh, pede-pede iki kula niku. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi. Wong wis mlebu dikei mic, gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambah, paham. Mboten enten tengene kitab-kitab Islam napa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam napa Isra. Aman delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan lam yara rabbahu. Kita tidak apa-apa tetap yakin khusus Nabi Muhammad yara napa? Khusus Nabi Muhammad yara rabbahu. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama. Nanti taman kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti wajah rabbuka wal malaku amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sopan sofa ale baris-baris. Karena tak pramuka perbayangno ning samping kanan, pramuka kiri tangan. Kiri. Kanan lagi kiri. Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep ta kiri. Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Dadi ditakok, cara hormati piye? Wah, ora ono bae. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten diket. Ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentinge ngaji nggih ngeten iki. Terus akhire Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nasilatan ukhra ditakwil. Marjane teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa. Rabbuka nggih ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Bo isine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nawaha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuki hu ing Allah. Apa al absaru pira-pira peninggalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa halute Allah yudriku sing ngidropna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa te Allah al-latif kudat sing latif sing alus al khabiru kudat sing bijak. Niki ya, secara bahasa kan ngeten ya. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absor, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane halus. Konotasi halus itu bisa didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok mulane la tudrikuhul absor. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absor. Nah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ro'ahu bi qalbi, ro'ahu bi fu'ad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane maka zabal fu'adu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahli Quran, buktine dari awal Quran ndak muni maka zabal basor, maka zabal fu'adu. Maro'a karena kalau absor la tudrikuhul
Absor kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka zabal fuad bukan maka zabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bifuadi. Lanang ini kan kita sambung to nggih. Nah absor terus mboten sah. Mboten sah ketungkaruan ayate la tudrikuhul absor. Mulane bener oleh komentari Abdul Qadir. Huwa muhiqqun fi qouli multabasun alaih. Basirahnya wali itu bisa menembus manfatul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, nabi-nabi bisa menembus malakut termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramatnya Abu Yazid Al-Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. Urani alailah, aku bengi mlaku-mlaku roh swarga roh neraka, takoki pangeran. Abu Yazid kowe ben bus swarga, naudzubillah. Naudzubillah dari kan bus swarga dari napa? Kowe ben roh neraka ya naudzubillah. Kowe ben roh aras ya dari naudzubillah. Billah. Akhirnya pangeran kaku adil kepengen nemu apa? Kula niku kepengen jenengan tok, mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe, kenal makhluk barang lha opo. Mulane dari terus jarene pangeran yo pancen iki waliku tenan. Malah mudah pakat. Wah, maten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kira mudah-mudah pangkat ben swarga. Tapi ya apik dibang jaluk sing ora ada jaluk apa? Swarga. Mboten niki ketok nggih. Nah Aisyah itu bener nggih kula lonton nggih. La tudrikul absar. Absar maknane kan peninggalan privat. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiro. Lah padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dzabal fuadu marwa. Cek rujuke Allah cek Jibril tetap kaitane maka dzabal fuad. Nggih, masalah hati. Mboten masalah absar. Nah, ngeten kan pun jelas. Jadi sampean saiki ana aliran sing macam-macam sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji Mbak Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Pernah apa? Lah timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora sing layak ta ora iki sepak kerja sama Mbak MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi disuwani mbek kiai-kiai. Gus nek ora pondok proses sertifikasi piye? Ya aku dari sing sertifikat sing tukang sertifikat. Usun sertifikat itu bapak paham bodoh, aku apa? Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai kena ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah, wah mata uang benar. Al-Fatihah. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hamdan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya jalali wal ikram. Anna risana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmata sayyidina wa Allahumma ya wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa wa taufiqa Isa man asratu khairatan fika sayyidina Nuh wa rasulullah biya wasbata sallallahu khususan ya Allah awliya at-tis'i wa man ya Allah awsala hadal ila sidati Isa wa aliyadil balda ilahana ya Allah ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta sumad fatal zatakal aliyah somad hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina bi ibadika ilaika wa hatta la nakuna wa qayatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya somadu ya dzal izzati wal ikram Allahumma ya waqina fi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya musyahidina ila yaumil qiyamah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa Muhammad wa alihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.